Ke tetseng seatla metsotso moraga ora eno ya lesome le bongwe mme fa igabola jana ke nako ele ya ga Dr. November go tswa fela kwa Victorious of Faith Ministries a sa tsamalesi a tsamale Osley mo letsatsing leno la gompieno. Doc ntse ke mamedi ntse ke botsa my last one hore o right bokae mo go dona speak nna le mamedi ra utlwana nna ba mamedi ba tseba nna le bona re utlwana ha bohloko mamedi ntse ke botsa motho a ntse a bua monate radio go tloa ka 9 a tlotswang ka 12 o right na are o right ke mmotsa percentage tse kae a sondimo are 75 ke modimo 25 ile kae e teng magaio no, but at least 75 and then I apparently want that modimo o itebatse 25 years o move on ka bophelo ba hao ka nnete ba le ke sharp ke right ntate moruti na nna ke sharp mamedi ke wena o right bukae ra di hloka sele ke bukae o tla bo 40 o tla 40 bukae sele ke bua ngwana ba bua o right for percentage tse kae 55 Doc wena 30 ma percentage tsa ka di tshwana le phone e sa charging ha o ya chargera inyola di bar ha o ntsa chargera di a thobo ke la phone ba tla go e dule le ka di tota life di wele ka te ka di hloka grace and the modimo re tswelle ara or momedi no push fa kwa ka nnete kan that is why motho le motho tsantse ba tle ditsela tsohle tsa o tha because kan nnete ke ba tlo bua le shane ke ntho ke tutileng yana gore life ba tlo be soba a gona ai mo go tsoka bitse life e batlo o shebe with a naked eye I will go to the places for fun. Now can make mammy can make if and that is what like you just want to attack mammy. One of the things you want to avoid the could do like a to equal yeah we equal very dangerous on mammy because you know only the put so satana ka botsa so sna karabotsa and once was hloka di karabo ka bona le nako yo bophelo bo botsang dipotso o kila bona bophelo bo botsa dipotso gore bophelo bo botsa gore ha o sheba dilemong tse tsa hao o tlo ya kae ha o sheba dilemong tse tsa hao ha o sheba ntho tse o batlang go di fihlela o tlo di fihlela jwang gore bophelo bo question o fihlela o tla ra o sa batla next that is rena le batho ipolaile mamelo ka rata ke ba ile ba hloka dikarabo ba ke sa bophelo so that is why mamelo ka rata nka nnete we need to make sure that ntho ngwe le ngwe that can make us happy is ka ba ntho wrong e tlo destroy bophelo ba ma ona jalo tsa ke ntse last one ke ntse ntho khumbia ka ntho sound ke motharatang sound ne ke na le tota ene ke ngotse my fan ne ke kentse sound ona jalo ke kentse khumbia plus a ke le ka rakoloi ke wa tlo fela le bala ka everything then ke letse mapiano ke jaife ke hoeletse ke le baleng thongwe le nngwe because you know ke tlola ke tsetsa batho ba ngata ke batho ba thabileng lefatsheng ba babedi ba sa utlweng weight la ka ba utlwa no because ba so ba matsatsing mara o tloa ka la bohlano DJ Fats ba tlo le bala ka mathata bona ka mqobelo ba DJ Fats ka sonta DJ Fats ba tla hopola mathata bona ka dimanta ba tla ke batho ba etsa ke batho ba tawa batho ba itawelang ha monate ba lo jaifa ka la bohlano ba nke dikhula beke tsa bona ba tsamaya le ba khotsi ba bona ba lo itibatsa mathata then ka la bobedi ka Saturday ya tswella ka Saturday o bile ba bua mona o mo bane ka di ne dira harfong ka sonta ba ntse ba qetella ka manta kwana ba shebana le bophelo le issues tsa ka la bone ba le betsape ba tla ka la manta ba shebana le di issue ke lello tsa bona di ba jetsa fela ha re pushe be la bohlano motho tla ba bolelo ga I cannot wait for Friday fa maru bua nnete ka nnete so mabilo ka rata le runa
re tshwantse re ipatele mekgwa ya ho thaba o bua nnete ke bua nnete mamedi wa ka ratang now mamedi ho sane ke kopana le batho ba batlang ho tswela pele ho lwana la maphelo a bona because ke engwe ya dintho tseo re tshwantseng re etse mamedi one of the thing o sa tshwanelang ho etsa ke tshoro re ska ra fihla staging sa ho give up mamedi bophelong ba never give up for ntho le engwe yo batlang ho etsa ke a le kopa mamedi wa Motho FM o kampa bonyane wa tsamata pace slow how to mohlomong o no tatile but not o yeme total and that's okay ho kampa ha ba le delay nyana okay wa bona yes because batho ba hlola ba re delay is not a deny ke yona a dream delayed is not a dream denied yeah so I think ke ngwe ya dintho tse batho ba tsantse ba hlokomela mamedi ho kotsi ha o se fihle stage sa give up kotsi ho kotsi mamedi wa karata because one of the thing re shapang re give upela le dintho tseo o tlo tholang gore le ha o ka iphapanyetsa yona today wa give upela mara ntse tlo ihloka in a long run o ntlo tlo ihloka mo mamedi ke live TikTok o nyaka ke live Facebook o nyaka TikTok ka ke Dr November ka Pastor November ke TikTok ya ka Facebook ya ka ke Pastor November and Victoria's Faith Ministry Pastor November and Victoria's Faith Ministry mamedi ke batla o hatella ntho eno wena gatsedi yaka because ke hopola hane ke batla driver's license ke failed license learners 4 times la bo 5 ka baka ke lata ka meriana last one kaya ho mme mona btshabela ka re mamampe jole ke batla ka nnete learners ena ke lata ka ditompo antse ke matha dingaka ka nka stompo mo mmeno nke a njetsa hore yana we kinya ka tlasa leleme yana we tsa se udima dintsi mona and then ka ya ka nnete so the way ne ke tsile ka teng because ke gopola ne ke dula butu ka mona Rocklands o butu ka na hirile mo so ke dula le butu ka tswa o se mamelo ka rateng ka matha ka ka fihla ka kena ma jole ka bo madima ke tsile late so ntho tsena tse ne ke itlotsa ka tsona ke itlotse ka tsona se tse ke le tseleng so ke sa bona hore jale se di benya haholo dintsi tsa ka se di benya haholo ke dintsi ka hodima mahlo ke di bitsa ke dintsi ke itlotse tso hodima dintsi mamedi ke benya jale hape ngaka ka nne sa ntjwetsa hore o itse ke se ka bua le mang kapa mang jale ngaka ene sa ntjwetsa hore traffic cop yona ke buise jale nna ke kentse ntho ka tlasa leleme and then ke fihla ke kena ma traffic cop ya mpotsa hore ke nna Anton Andres o tsere di file ke kwena Andres November ke thotse ke moshebile ke motonetse matlo ke tsaba o bua bona ntwe ka tlasa le le meka twa iphopa mamelo ka re ntwe tsa ka tlatla di sine ke be ke tebeko a ntebe ka bohloko ntate o le go o na ntebeke mamedi ine ntebeke ene re ha ke tswa gate ntse ke tshwela ntwe nna ka eno ke iphumula ka tsi mamedi ke lwa ka le bohloko ke bua pela ntate modimo ke ne ke faile learners o fihlela jwale ke re ke lata ka moriana ke leboa ntate modimo because if ne ke give up it's into you today nka be ke le kae yeah ka dikoletse ke nang le tsang ka be ke le kae no ka be ke sa tsogana and once o so sna license how be easy lo runa hane ka koloi most of batho ba tsang di driver's license ha se ngata banana ka koloi because driver's license is one of the things that remind you how to tshwantse be le koloi mamelo a karata so ke batla hatella fela ntse tsena tsa I did not give up mamelo a karata ntwe sa pang batho ba bangata re potlaka ka pele ho nyahama mo mamedi and once satana ka bona problem hore o na le bofokodi ba o lebala mamelo ka ratong o tlo itulela go teng ha ka bona hore na le bofokodi ba o tela ba o give up mamelo ka ratong o tlo etsa ditsela tsohle tsa hore every time when you try to do something I etsa hore I distract or ska ba tswela pele. That's why, because what's about what to so give up here. And most about Momamido Garata, Babam about to Basokan Dinto today, Lebao give up it in the Torotabon. It is not like Dinto nobody about the achiever, Hadiu. Dinta did it, but Putata Gurmuto. How Channel Alwane lady in Totin, Momamidu Cotelization, as I give up here. So Momamidu Pilumbon, Restoka who push. Now, Dinto di pedi to Momamidia Cari, such something at the same. Dinto di pedi. Look at chapter 5 mamelo ka rata look at chapter 5 ere Jesu bitsa barutwa ba hae ba pele ere itse ha le tshwele le atisitse Jesu
kapa ke qale mona ka baka la nako mamelo a karatang ke kopa ke qale verse 4 ha qetile ho bua a re ho Simone sesetsa kwetseng le lepeletse matlo a lona le tshwasa mamelo a karatang e bere Simone a araba a re monghadi re sebeditse ka thata bosiu bohle re sa tshwasa letho empa ho ya ka polelo ya hao wa tsana ke khala re qala ka ho verse 2 a bona dikepe tse pedi di emele bopong la letsha ne ba tshwasi ba ditlhapi ba tswile ka ho tsona ba hlatswa matloa a bona ne ba hlatswa matloa a bona ba se ba etsa jwang ba se ba tšhaisa ba hlatswa ba cleana matloa a bona because of ba ne ba sa tshwara ditlhapi ba sa thola letho ne then verse number 3 a kena ka ho se seng sa dikepe e leng sa Simone a mo kopa hore a sa setse kwetseng a se setse kwetseng ne o sebakeng sa dibopa ne a dula a ruta letshwele whatever ha re tlo verse 4 e be re ha qetile ho bua a re ho Simone setsetsa kwetseng le lepeletse matloa a lona le tshwasa o tla Petros o re mamelo ka ratang a re Simone a ma araba a re monghadi re sebeditse ka thata bosiu bohle re sa tshwase letho ne ke go ba re eme mo okay dintho di pedi mona tse ke di ratang e kotsi kena bo Petros bana ba tshwasa Jesu ba bona ba etsa jwang ba hlatswa matloa a bona yes ntate mo ba se ba kene ke moya ona o tsatsilena o keneng batho ba ngata o give up ke go ba o iphete ba hlatswa matloa a bona ba se ba tetse because ha ba tshwasa letho mamedi a ka ratang ke kopa le nkutlo if how mofuta wa motho ya ikemiseditseng ho lwana nkile ka ruta ntho mo mamedi a ka ratang ka o bona nna ntho e nthuseng wena la bona ya ka le sedeke le mo mamedi ke kile ka ithuta ke le ka study bophelo ba ka rena bophelo ba ka ke mofuta o jong wa motho hona le batho ba o dintho tsa bona di tlang easy or everything is like a tray everything just come easy everything is just come ya itlela nje easy but hona le batho bana bao ba tshwana le bo David ba tshwana le bo Joseph when we sheba history of David a sala lwana lo hore a fika moreneng ibe morena wa Israel ntate no ha ka ba le khotso mamedi he's been fighting for everything wa bobedi mo mamedi motho ya lwaneng ke Joseph o lwanelwe ha modimo a sa mo file future modimo a sa preparile future a sa montshitse gore Joseph o tlo ba but for Joseph or a fihlelle ntho mamedi ha ya ka ba ntho easy o lwan a kena mekoting a hlowa ke bana ba bo a rekiswa ke ya litronko nga etsa David yena kana go tsane kana go tseo yena sheba pele ba morena ke a santsa nkua le o biwa di nthondi na engwana hore a lo lwanela ditau a lwana le ditau a lwana le dibiri David a isala phela mo mamedi wa a bophelo ba e leng so ke batla o tla ntho yena ntho nthusitse mamedi wa ka ratang entseng inthusa letsatsing lena hore ke tswele pele ke hore mo mamedi wa ka ratang ke le ke shebe bophelo ba ka fumana November bophelo ba botshwana le ba Joseph bophelo ba botshwana le ba David o mofuta wa motho a tshwantseng lwane le ntho moleng there is nothing e tlang easy mo mamedi ha hona ntho mo mamedi le tsa batho ba bang ba di tholang easy come to tlo le hlakoreng la ka mamedi wa ka ratang ka ba go tse ding ke go tle bohloka batho ba ntja tsa mohlo motho ba November o tlholega ke 1 2 3 these people they don't understand le tsena tseo ke di fihleletseng ho ya ka molao ne sa tshwanela be ke na le tsona ke go ba o ipeta because the people ba re jatshang motho ba bone ka re o useless why una le ntshonyana tsena why o driver koloi nyana ena why o dula ka rantlonyana ena why o phela ntho e phelang why o sebetsa mosebetsi nyana ona but ba sa understand hore yona yeno ntho yana yentse ba re mosebetsi nyana ntlonyana we learned it was not an easy thing satanuna sa batlo be le tsona mo mamedi re mofuta wa batho ba hloweng runa bo November ba hloweng ke Satan hore re ska raba le letho so for us re be re na le tsona dintho tsena no matter wena o di bona di lenyane no matter wena wa di underestimate but believe me ho runa mo mamedi it's a victory ke kholo amen ho ga ke tsebe ke well ma amen tate moruti a ke tsebe ke well ma
Mamedi this morning I get to keep on man. Abana Mamedi Agarata, I've learned something. If you don't sit down and study your life, because I'm not just turning into second mammy into so right some calana haiba ntongulongwe ke tshwanela ke lwanela haiba hona le dintwa tse hlambo philong ba ka so because I know ke bitseditswe ntho yeo mamedi wa karata ya ulwanela ntongulong ke go ba pheta ntena ya Joseph o lora toro mo mamedi wa Motho FM o lora toro, but it was not just a dream. It was the reality because Roboni Joseph I peel and toil let's I peel. So le hoja ine karekitoro, but it was not just a dream. It was the reality and told Joseph and peel. But sit down Mamadu Shabor Joseph and sit down Shabor Ntoyana yo mudim and this thing yo Joseph and I peel. Kimudim ya monsitenyona. Kimudim life ya Joseph and prepare kimudim. But the same thing yo Joseph I fwenki mudimu. It was difficult to Joseph I feel. Sure. Now can I lepoto? Mamedi if Joseph I give up on Kabalika. Sure. Because totally trying mudimana preparation we pit. Number 2, if David and I give up in a Mamira Karata, Unakabalika either fit or give up because in term mudimana I play and we pit. Nkabekele kai mumamedi. Nkabekele kai mumamedi ya ragi dula fatikere. Nkabekele kai if neki give up ile mumamedi because satanuna mpata ibeki muputo. Nkabekele kai hoja kide ka give up la bill. When mamedi wa Motho FM, I saw which karle can understand her. But what about processing you give up? Kapaba semba give up ile. Mamedi asina kwa give up ile. Because busuku ba give up. Give up who ko tsikachena hochena na. O create la batho ba ba munyeka. Wa occupy Antonio Ngulion. Eno tshwantse uyona. Keep it. You are creating an opportunity for Motho Omu. Ka Antonio tshwantse uyona. Ibe qeteletse se Motho Omu aliyona. Because wena we never give up to you. Yo. And bohloko ba batho ba give up. O tla phela bophelo ba admire batho ba bang. Hlompha batho ba bang lo dula praise batho ba bang. Praise batho ba bang ka ntho no tshwantse be yona wena o yona. Batho ile ma give up. Mami da ke tsebe ke ba le bang. Yo. Ya bubet. Ba. E shapang batho ntho give up. E etsa so. When ntshwana ke jwetsa batho e etsa hore ke se ka give up akoro. Wa bona ba ruta ba morena just bana ba batla give up ba batla pela ba give up la ditlhapi. Now the problem gore ha ba sa di tshwase mona mo dilente in their mind bana hana radio all together ka raloak. Hey mamedi ke tsebe ke mama. Sure. Abana mamedi when Satan aka o rerela hore ntho e batlang it's not something that exists. Because we give up a din toto dite. It's just that now strike kapa hona le di attack kapa hona le ba loy ba distract go ska ifihlela ntwena. Number 2, maybe o hloka system right you can implement to achieve this. Number 3, hona le motho o mo hloka because ba ruta ba morena just or le bona ba qeteletse ba thotse breakthrough ntonyena ba ile ba kopana le motho mo mabelo a karata mo mamedi ke kopane nkutlo hle mamedi wa Motho FM mo kopane mamedi wa bona if o sanku mo mamedi wa karata o tlo admire batho tlo hlompha batho mo mamedi wa karata o tlo hlompha di family tsa o tlo hlompha bana bene ke go ba bua lentswe lesson right mamedi o tlo hlompha le batho ba neng ba le useless o feta wena but o tlo ba hlompha o tlo admire batho ba neng ba le useless lo feta wena but ka ba ka ra wena mofuta wa motho a give up you are going to admire those people because batho ba bangantse ba phusha mamedi ba phusha tsa o tlo frustrate wena. Let me talk to somebody. When hona le batho ba pushang ba tswela pele ka bophelo ba bona wena o give up, you need to understand when batho ba ka tswela ba atleya
katla ya bona e tlo ba frustration ho wena. That is why today rena le batho ba nang le jealous cause ke hore momamedi yona nthono tshwantse ba yona o hloleile o ba yona until somebody abantu yenu yo wena o ile ngwa give up. And that is why batho ba nang le jealous tsatsing lena. Na ke tsebe ke ba le man this morning. Oh momamedi wa Motheo FM. Ha ke tsebe ke ba le man. Ntho ke ratang ke na he. Petrus or Morana re sebedisa ka thata bosiu ka fela re a tshwasa letho. Now when emphasize until when o tshwantse to give up, check on to give up la ngore ke ntho e siko all together le fatshe kapa ke ntho e yo mpa ngwena sena monyetla wa access. Sure. Because re give up wa bona bo Petrus bana ba give up la ntho e teng. Let's bona mamele bana ba give up la ntho e teng mara satana yetsa eka Hayo. until morena Jesu fihla. Morena Jesu a qetile a re se setsa kwetseng. Jesu Petrus a mo araba re monga di re sebedise bosiu bohle re sa tshwase letho empa o ya ka polelo ya hao ke tla lepeletsa matloa. Verse 6 ere ho baba etse jwalo ba tshwasa ditlhapi tse ngata haholo. Mamedi ke le kopa ke le jwetsa hore breakthrough ya bona e tlekang. Okay. Ha ba give up but instead ba involve motho. Ke kopa we bua hantle ntate moruti because a ke bana ba hlatswa matlo. Bana ba hlatswa matlo ba tloela. Because ba sebeditse bosiu kaofela. This time bana ba sa ba tloela. This time ba se ba involve just ke Jesu jwale ya reng ho bona tlo nke di thuse. Come on tshwara ditlhapi. Ka mantswe mantho bana ba hloka somebody ya ka ba thusa. Mamedi wa ka ratang ye ra ke bontshena ke re wow ke engwe dintho tse satana o tshwering ka yona. Let's bona ka lesleke wa bona momamedi wa ka ratang ntho tla o shapa o le momamedi. It's when o sa tsebe your destiny helper. I get me your destiny helper. Mamedi Joseph ora a fihle kanana. I mean Peter o thusitswe ke Ruben. Ke Ruben ya nwa ora a montshe ka ramokoti. A hane ba mo bolaya. Bana ba mo bolaya. Ruben a raska ra mmolaya if ke Rome if le ka correct le mamedi. Ruben a no raska ra mmolaya. Ha kampa ra mo rekisa. A number 2 a thuswa ke ba Ishmael ba monka ba mo reka ha ba qeti ba lo mo rekisa Egypt. Hore Joseph a fihle kwana o thusitswe ke ba Ishmael. So momamedi one of the things ya sapang batho e etsa gore batho a give up ke hore fela ha o so hloleile wena bothata ba ho ona le batho ba o ba avoidang. Sure. Ba ka thusa ba ka fetwang ba Ishmael ba hao. Ba ka thusa for your destiny. Yo. Jesu e bile destiny helper ya bo Petrus. Hore be tsatsing nna ba ile ba tshwara ditlhapi tse ngata. Ke batla botsa potso, who is the destiny helper? Now here's the problem. Rena le di destiny helper tse re choose tsang tsona mara hona le di destiny helper tse re di choose tsang ke ntate Modimo. Yo. Are kwala. Ai ntate moruti. Can I talk to somebody? Metsotsonyana o le mongwe setseng. Destiny helper yo we choose tswang ke ntate Modimo. Can I talk to somebody? When Modimo a qeta ho bolella ba Israel a re ke batla le kanana a ba batlela somebody ya ka ba destiny helper ya bona. Ya ba Moses ha thuswa ke ba Israel ba thuswa ke Modimo for ba Israel. Momamedi ntshware sapang go runa re batla batho ba re ba ratang batho ba re ba filang ha o sa mo file motho ka se ho yena o tlo fela mo tinela ha batho ba mo tinela le wena o so mo tinela ka ntse o tinela your destiny help. Momamedi that is why my riba kashanda rabisha mamedi wa ka ratang that is why you need to understand when batla ya somewhere allow God to talk to you because ona le batho ba Modimo ka o direct ang bona tsa mo thuswa ke mang ke motho and ha o mo sheba se favorite ya ha se motho mo rata ha se motho mo utlwisisang but Modimo yana ba tseba he is the one for your destiny helper. Mamedi qetile 073 202 90 ke kopa o thusa batho sa mamedi ke a le kopa hleng ke kopa o sane itlele le 150 ya hao ho tseba mang hore am your destiny helper maybe hona le ntho e tla reng ha o tloa honna mo mamedi ho sane ho bua le ntho e tshintshileng bophelong ba hao ke a le kopa fonela mona ho 078 398 3446 re a kopana 078
398 3446 sending ke 079 083 3833 ke a di pheta 079 083 3833 mami ka rama texa phase 7 o borofela ya kerekeng ya Pastor November ke bona shebile melaetsa a re jalo wow Dr. November o buile o tlala seatla ke sebata diphoko beke le beke mami di a re kopana go sane ka 11 o'clock phase 6 borofela ya kerekeng ya Dr. November ba tla o jetsa re ke bokae thank you doc thank you Sure.